O duniyao amti hai borok bo tongo borokni tongmung chamung wansungmung rokno nugui norok bo selengjagui thu hennani muchungnai bayapsong hinke phaidi omo hai selengma singsa borokni tongmung rokno kisa saiman layano pati mung kha Uttar Pradesh ayodhya o 24 July horni 2ta tampro kebo gurui buijotono thubaimani jora siring sorap pro i-riksha baikhai phaiui 4-5 jona borok khoroksa umor chakrajuk bwrwichukno Khibiwi Kwlang kha haya keba lama kinaro khiklai Kwlang kha oro o khorok tamrokno cctv footage o bisi nukjakha bakirok hinke riksha bisingni ongkhoriya khorok tamni bisingo khoroknui bwrwichukno tui hao beraui rwo yagolo chela ganani thangpaio ulo bwrwi bedsheet naharui bwrwichukni sakao phingklai rwo tamoni hingmale bui kebo tanuktho hwnui taimasa bwrwi phaiui bedsheet no khuklai rwo tamoni hinke langma kuphunggano hwnui ulo borok aroni thangpaio a Khibiwi klangnai borok tai keboya bayapsong aborok bwrwichukni nukhungni borokno aboni next day o hinkeno area ni borok bwrwichukno nukbaikha tai 9:30 digio hinkeno aroni police no khobor rwjakha khobor manmani logi no police phaiui hospital o admission khai rekha police rok bono sungka boroni mungtamo sabo tunui ruphaikya phiaba bo thaisapano kok sawi manliya bini sak aswkai hamya ungjak bo kuno kok se sawi manliya tai bini totara rogobo nukha kwbangma khain rok sairikni 6:30 tampuru hinkeno bini langma chokha abuni ulo bono je manmani gana gini area o cctv footage rok check khaikya tai o footage no police rok mankha bahaike asok bwrwichuk thor no sorok kinaro tunui rwinani muchung khana bwsukle losung khana a bwrwichuk tongmani bwsukle chanai bo bwsukle nungnai bo a nukhungni hinke video no orono muthak siwanung nukhungni borokno hamjakdi kaham wansukmung wansukdi hambai jotono no